Hallo, mei Pytsje fan Gerrit. Pytsje, goeiemiddei, it is mei Diana fan de Omrop. Och, hearkes bern, no Diamo famke, wisto der ek wer ris eventsjes? Och, hearkes, wat leuk! Ja, leuk hè? Ik tink no, ik ha sa'n skoft niks fan dy heard. Ik moat echt ris even sjen hoe't it mei dy giet. No, giet hartstikke goed. Mar ja, met syn upjes en syn downtjes natuerlik, hè, want dat is altyd wol wat, hè. Nee, mar wat is ek in we ha in hiel skoft net mei elkoar praat, hè. Nee, mar sjoch, der is noch hiel wat der oan de, oan de gong yn de wereld, hè. It is sa, it giet mâl, Jan. Je wolle ek net allegear telefyzje hawwe, want je wurde der beroerd fan. Mar ja, sjoch, by dy regearderij ek, se prate mar, se prate mar, se prate, se fergaderje, se fergaderje, se fergaderje. Mar der wurdt niks sein oplost. Nee, sjoch, dat heart myn Gerrit ek allegear, hè. Mar sjoch, dan, soms bist stiest fersteld fan Gerrit, seit er ynienen tsjin my, Pytsje, Pytsje, it kabinet is krekt in bikiny. Ik sei, it kabinet is krekt in bikiny? Wat hast dy, hellest dy no wer yn 'e holle? Ik tink, hy hat fan de waarmte, witst wol. Nee, hy sei, it kabinet is krekt in bikiny. Ik sei, krekt in bikiny? Ja, hy sei, jo freegje jo ôf hoe't it sitten bliuwt en jo wachtsje derop dat it falle sil. No, ik tink dan, wat, dat komt dan fan myn Gerrit, hè? Nee, dat waard aardich by it spul. Nee, mar we ha it moai, ja, we binne sa moai. Sjoch, we ha ek fan dy elektrike fytsen, hè? Ja, mar met it moaie waar, it wie waarm, sjoch, we ha fan dy elektrike fytsen ha we oanslingere. Dan binne we even ûnderweis west, sa moai. En dan kamen we troch in doarp, en dan komme je plakken wêr't jo as noait komme, hè? Nee, sjoch, no kamen we troch, ach, ik seach allegear auto's en fytsen, wie by sa'n doarpshûs. Ik sei, dêr, by sa'n doarpshûs wie it wol de jammer, sjoch. En ik tink, dêr is in feestje. No, ik sei, dêr is in feestje, wat moai. Minsken fermeitsje har sa wie ergens oan it wetter, sa leuk. No, Gerrit op 'e rem, hè, ik sei, wat sil dit? Hy sei, de fyts oan de kant, wol ik ek even hinne. Ik sei, dêr kinne wy net hinne, der binne minsken dy ha in brulloft of in feestje, wit ik folle. Dy kenne dy hiele minsken net. Ik sei, dat kin net. Kom mei, seit Gerrit, wy stappe der hinne, wy ha al kofje en gebak hân foar te freegjen wa we binne. No, sjoch, dat ha ik keare kind, ja, mar wat, dan moat ik my skamje, hè. Ah, nee, dat kin net. Mar no fan 'e middei noch, sjoch, der is altyd wat mei dy man, hè. Ik tink, hat er miskien fan de waarmte, witst wol. Sjoch, it wie juster Vaderdag, hè. Hat er fan de bern, hat er sa'n hiel wiis ding krigen, sa'n moadderige, nijmoadrige telefoan, fan sa'n mobilerige ding, witst wol. No, hartstikke moai, ha se him leard hoe't er foto's meitsje kin mei dat kring. No, wolst dat net witte, dan krije de gekste dingen komme derop. No, hy hat der net te hâlden. Sjoch, no hat ús Sjoukje ek noch tsjin him sein, heit, do kinst ek dat se de wei wize, dat hjit dat fan de navimanaasje. Fan navimanaasje sit der ek op. Ik tink, ik wit net by it leven net wat it is, dy Jamo, mar hy hat it útprobearre. Ach, hearkes, noch fan 'e moarn betiid ôfstutsen mei de elektrike fyts. Hy sei, Pytsje, ik nim myn mobilerige telefoan mei, hear, want der sit sa'n navimanaasje op. Ik sei, minsken, gean oer dy kant mar even út. Ik tink, ik sis der ek mar niks fan, dy Jamo, want ik praat der net tsjin, nee. Mar ja, bern, dat ha ik witen, hè, no krekt fan 'e moarn, it ein fan 'e moarn, ik hie der earpels oer. Dêr stiet de plysje foar de doar, mei Gerrit tusken hun yn. Wy bringe jo man even thús, hear. Ik sei, wat sille we no, wat hat er no wer by d'ein hân? No, we ha him fan de fjouwerbaansdyk ôfplukt. Dêr stie er mei de mobilerige telefoan, stie er dêr de hân yn syn heup. No, ik sei, jonge, hâld toch op. Ja, hy sei, ja mar Pytsje, ik hie myn navimanaasje hie ik oan. Ik sei, bêste jonge, nee, seit dy plysje, dat moat jo ynstelle op 'e fyts. Sjoch, dat wit dy stumper noch net, hè. No, bern, hat er him, der sit er hjir de plysje oan te sjen as in nochteren keal, dy Jamo. No ja, dan mei je my wer skamje, mar sjoch, dat is no wer krekt gebeurd. Want dat krekt asto no bellest, ik tink, dat moat ik even fertelle. Ja, helje se him fan 'e fjouwerbaansdyk ôf mei dy navimanaasje, soest je toch deaskamje, mar it is net oars. It is Gerrit. Levensgefaarlik, hè? Bern, hâld toch op, aanst jeit him fan 'e dyk. Sjoch, ik bargje dat ding ek op, wol ik net, wol ik ding net mear sjen. Nee. Sjoch, dan sis ik al, hy is ergens by trochrekke of sa, wit ik folle. Moat mar sjen hoe ik it ha moat. No, al. Mar leuk wer even mei dy te praten, Diamo. Ik fyn it hartstikke leuk om dy wer even te Ja, hearren. gesellich even, hè? Ja, der is eigenlik niks feroare. No, nee, net safolle. Nee, sjoch, Gert feroaret alle dagen, dus alle dagen wat, hè? No, ik fûn it prachtich om dy wer even te hearren. Ja, wie wer sa gesellich even. Sil ik dy takom wike gewoan wer even in kear belje? Ja, ben der fêst wol wer wat. Ah, hartstikke. Sjoch, ik hâld my wol aardich kranich, mar ja, mei dy jonge is altyd wol wat. Mar dat hinderet neat. Ik rêd der wol mei. No, besykje Gerrit in bytsje yn de stringen te hâlden. Ja, komt helemaal goed. Nee, hy komt net yn de string, ben. Ik wol him net yn de string ha, want dat is gjin gesicht, hè? Nee, dat moat ek mar net. No, Nee. Pytsje, fijne middei, hè? Ja, fan do Diamo leave, oant in oare kear. Nije wike, hè? Joe, hoi. Doei.